wayahe buka iki rek. Masuk iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakas hamdu wa bika amatu. Sambel kecap. Aneh-aneh loh, jamurnya. Mantap rek. Gurih, mantap. Nanti nggak bumbu sajiku emang loh. Grono tok sih, sambelnya mek grono sambal kecap kayak lombok tok. Enak. Emang ini. Mantap. Pokoknya mari mangan nih. Kudune ngerokok itu. Mari mangan ngerokok masa depan ketok itu. Ora ngono. Kok Pak. Yang ini ki, rokok kretek ki. Gua matian, tapi ya penak mantep no. Wes menarik videonya. Kapan-kapan maneh, oke?